alati ütlen, et tegelikult ma söön kõike, mis on tehtud väga hästi. Ja eestimaine toit enamasti ongi tehtud väga hästi. Inimeste maitsed ja toitumisharjumused on muidugi erinevad ja hea toit ongi midagi väga isiklikku ja rahvusegi tasandil raskesti määratletavad. Aga selles ei ole midagi halba, kuid siiski ühise nimetaja leidmine, kas või korra aastas, mis meie kõikide jaoks on hea, see on väga-väga tähtis. Sest parimate iga aastane väljatoomine, see täiendab meie igapäevast elu omalaadse ja mitte millegagi asendatava tahuga. Sellepärast, et jagatud arusaamad toidust ja selle väärtustes kuuluvad lahutamatult iga rahva kultuuri juurde. Toidueelistused on kindla peale osa kõikide rahvaste identiteedist. Nii et siin tegeleme me ka eestlane olemise defineerimisega. Me oleme kogu aeg armastanud kodumaist toitu ja me jäämegi seda armastama. Nii nagu me armastame oma loodust, oma siinseid olusid ja oma kombeid. Ja need kõik kokku annavad meile asendamatu kodutunde. Me sööme peamiselt kodumaist toitu, nagu Sirje ka ütles, ja ettevõtjad, kes meie toidulaua eest hoolitsevad, olgu nad põllumehed või töösturid, on meil väga tublid. Meil on oma toitu külluses ja meie toit on väga hea ja ma tänan kõiki neid, kes selle toidu tootmises osalevad selle eest, mida te olete teinud. Mulle tundub, et meil on veel ka ruumi areneda, valmistoitude osakaal tõuseb. Valmistoitude osakaal tõuseb kõikjal maailmas ja kuigi mulle isiklikult tegelikult üldse ei meeldi valmistoidud, mulle meeldi, kui ei ole üldse toiduga midagi tehtud. Aga ma saan aru, et väga suur hulk inimesi siiski sööb neid asju, mis on juba valmis ja seda olulisem on, et need ei oleks liiga kõrge soola, liiga kõrge suhkru, liiga kõrge rasvasisaldusega, sest ausalt öeldes see põhjus ju, miks enamus meist võtab siiski ühe porgandi ja tükki liha ja hakkab nullist, on just see, et me päris hästi veel ei usalda seda, et mida me saame valmis toiduma, et see on sama hea ja muidugi ma arvan, et eestlasele valmis pannkoogid külmletis jäävad alatiseks suuraks midagi ei ole teha. Aga kindlasti leidub neid, kes on valmis ka neid tarvitama. Aga siis ma küll arvan, et neil on võibolla millest ikkagi elus puudus. Sellegi poolest vanamoodne nagu ma olen ja konservatiiv. Ma saan aru, et me peame valiku mitmeid esistamiseks ja arenguks vajaliku konkurentsi tagamiseks oma turguga avama ja toidukaupuga importima. Kas või juba sellepärast, et maailmas on väga palju huvitavaid maitseid ja me tahame ka neid maitseid nautida. Ja samamoodi peame me tahame oma toitu eksportida ja nii nagu midagi ei ole teha, sellel nädalal maitseb Kreeka maasikas paremini kui Eesti maasikas. Tahaksin ma väga tulevikus loota, et septembrikuus on üle kogu Euroopa võimalik saada eestimaist kuldrenetti. Ja eelkõige oleks muidugi tore, kui ka praegu koodi minnes oleks kusagilt saada eestimaist kuldrenetti, aga millegi pärast ei ole. Nii et meil on kõvasti veel tööd ja edenemist. Aga ega siis importitud toidukaupade rohkus ei räägi midagi meie toiduse tootjate võimekusest. See lihtsalt näitab seda, et meie tarbija on tõesti nõudlik ja tema soov näha kodumaistel lettidel ka seda, mida ta on kusagil mujal saanud, on väga tugev. Aga kõik see, et me oleme käinud mujal maailmas, näinud, mida seal tehakse õppinud, see on ju pannud ka meie toidutööstust arenema. Juustud on läinud vanemaks, minu suureks kurvastuseks mitte pehmemaks. Me oleme aru saanud, et eestlaste hulgas leidub 0,001 promilli neid inimesi, kes tahaksid süüa pehmeid juuste. Aga ärguse siiski tootjaid heidutagu, ma usun, et väikestel farmidel on võimalus ka siin turgu võtta, sest kui 60% on meie toidukorvis Eesti päritolu kaubad, siis osa on siiski ka veel meie välismaine toit, mida me sööme, on tegelikult asendatav kodumaise toodanguga. Aga veelkord, ärgem heitke meelt, tahame meie süüa mitmekesiselt, tahavad ka teised rahvad süüa mitmekesiselt. Ja meil on kindlasti võimalik toime tulla rahvusvahelistel turgudel. Ja seal on inimesed veelgi rohkem harjunud ostma seda, mida võib makromajanduslikus mõttes nimetada kõrge lisandväärtusega toodanguks. Ja teiselt poolt siis valmistoitudeks. Aga selleks on meil vaja jätkuvalt parendada oma tootearendust ja uusi tehnoloogiaid ja üksiti ka tunda tarbijaid paremini kogu maailmas. Kui me arvestame, et Eesti on üks puhtama loodusega maid Euroopas ja tarbija teadlikust, terviklikust toitumisest ja tervisest kogu maailmas tegelikult suureneb, siis ma arvan, et toetudes ka nendele meie
parima toiduaine iga-aastase võistlusele. Meie oskused järjest arenevad ja meie eksport samuti kogu aeg kasvab, sest Eesti päritolu valmistoidukaupade eksport tegelikult on viimase 4 aastaga kasvanud rohkem kui 10%, 11,5% ja on 14 miljoni euro võrra suurem kui mõned aastat tagasi. Aga ma olen kindel, et meil on siin edasi minna pikkade sammudega võimalik, kui me mõtleme, siis eesseisavad läbirääkimised järgmise Euroopa Liidu eelarve üle. Kuulda on praegu olnud, et vähendatakse toetusi just nimelt suurtele farmidele, mis teeb mind natuke murelikuks ja näen siin ka ministrit, et ma arvan, me peame sellele arutama, sest et võibolla tuleb ka siin viibijatele üllatusena, aga Euroopa suurimad farmid ei ole Itaalias ja Saksamaa, on Taanis ja Eestis. Nii et me arvan, me peame kõvasti läbi rääkima, me peame saavutama selle, et meie tootjad, tooraine tootjad koheldakse Euroopas võimalikult võrdselt, sest et kui me ikkagi ühelt poolt oleme nii rikkad, et ühtekuuluvus fondid meile vähenevad, siis teiselt poolt oleme me ka järelikult nii rikkad, et meie põllumajandustoetuste tase peab saama Euroopaga võrdseks, mis taaskord loob ka meie toidu tootjatele ja kodumaise tooraine tarvitajatele taaskord paremat pinda selleks, et meie kaupu mujal müüa. Nii et ma arvan, et minister vajab ka teie tuge ja abi selleks, et see järgmise perioodi läbirääkimised läheksid täpselt nii, nagu meile vaja on. Ei ole ju põllumajandustoetus enam ammugi ainult hektaripõhine või peapõhine, et seal on ka väga palju tegelikult mikrotootmise toetusi, ühistulise tegevuse toetusi. Ma arvan, et on võimalik leida meetodeid, kuidas tehnoloogia arendamiseks kasutada ka järgmist Euroopa eelarve perspektiivi. Soovitan kõikidel nüüd just sellel aastal väga usinasti selle peale mõelda, sest et siin mõnel pool ringi käies on minu käest küsitud, et mida siis Tallinnas ka otsustatakse järgmise Euroopa rahastu osas ja minu soovitus on alati, et miks seda peab Tallinnas otsustama. Et mõtleme kõik koos, mida ja kõige paremini teha saab. Veel kord ma tänan teid meie ninaesise, mitmekesise varustamise eest ja alati on hea meel jõuda kusagilt mujalt tagasi ja saada jälle süüa midagi head ja eestimaist. Tänan teid! Eesti parim toiduaine 2018, külmsuitsu klaasega viilud õlis, enge kuhu lakse seksid!